Oh, ayun na! Ayun na ang paborito nating Mars! Oh, oh, oh. Eto ka na nga. Yung anak ni Aling Maria. Naku, maghapon, naka-computer. Naku, tumaas na siguro ang kuryente nila. Naku, hindi pa nagtatanggal ang saksak pagkatapos yung batang. Ay, naku, Mars. Pag hindi talaga ginagamit, bunot sa saksakan. Kahit naka-standby, may konsumo pa rin yan. Maliit man yan per hour. Pero pag pinatagal mo, lalaki din electricity bill mo. Kaya small steps, mga Mars. Pero pag pinagsama-sama mo, bawas bill mo. Hi, I would like to order one caramel mash, ano bang mga kape ang meron kayo dyan? Yun na lang, kahit anong kape. Go. Okay. Bakit bukas naman ba ang mga ilaw? Ilaw, ilaw. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid! Matagal nang mailap ang internet sa maraming lugar. May mga gurong handang magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders, mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. An aton oras, may-ada kita 16 minutos na nakalabay, alas 9 sangkay. Maupay nga aga. Welcome aton taramdan, sumat Estehano naman, parto na mga sumat palibot dinhi aton probinsya. Sugad man nagawas iton aton probinsya gihapon, ano? Good morning, hain ka man dapit yana ha bug-os nga nasod Pilipinas. Maupay nga aga. And welcome aton taramdan. Siyempre, kabakyang naton nga pagpati na mga sumat, adto naton mga ka-partner production team. Good morning ngada kanda Ate Pen, Ate Sok, and Ate Daisy. An ngaran hiton person, DYS, amon station manager, Ate Ruth Abunda, Chief Texter Joy Policarpio, amon admin, Sir Buboy. An ngaran naton partners, didi naman ha Master Control Engineers, Alquin and RV. Pamaupay iton aton panahon sangkay yana nga takna dinhi hiton City of Borongan, 29 degrees Celsius iton aton air temperature, but feels like 35 degrees. Pero niyan pag-abot hiton adlaw, ano, hiton halag, may-ada 60 to 80% nga chances hin pag-uran tikang hiton ala 1 ngada ka alas 5 hiton kulop. So, dako, ano, iton possibility, tsansa hin pag-uran. Pero kay amo talaga pagkakakulop, nauran hin masulog. Sinasabayan pa hin pagdalugdog, hin pagkidlat. Anyway, andam la kita, ano, kay amo man la, kahuman hit adlaw uran. Siya man la kuno it nagsasalingitan, ano, from the DOST PAGASA. Kulawan ta iton update pagtagpanahon ha bug-os nga nasod Pilipinas. Dida naman hiton ira 24-hour public weather forecast nga iginpagawas kanina han aga, aga-aga pa, ano. Nagpapabilin la gihapon iton southwest monsoon nakakaapekto hiton Northern Luzon, Central Luzon, ngan the western section hiton Southern Luzon. So, occasional rains iton eksperyensyahan hiton mga areas, Ilocos Region, Zambales, Bataan, Tarlac, ngan Pampanga. Sugad man iton Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Mimaropa, ngan the rest of Luzon. And the rest of the country, iton iba pa nga parte hiton nasod Pilipinas, aada gihapon nagpapabilin iton localized thunderstorms. So, amo ito nagkakausa, ano, dinhi ha aton nadapit hini nga mga panalagsahay, pag-uran and localized thunderstorms. And so, kumusta iton iyo Thursday morning sangkay, June 4, 2026? Kanagmit la hiton panahon, ano? Ag mahuhuman na ngahaw iton syahan nga semana hiton June. Natikang pa la ngani kuno adton June, ada na nahuman, nadadama. Nahuman. Nahuman it usa ka semana, syahan nga semana. Anyway, sangkay Jennifer Gomati, good morning. Maupay nga panahon, magdala ng payong at sombrero. Mag-ingat ka palagi. Thank you so much hiton pahinumdom, Baying Jennifer. Good morning gihapon ngada kan Ma'am Maria Jelina Legion. Waray ta kabasa kanina ton message dida han live han Good Morning Evie. Sugad man kan Franz Navarrete Probe gihap. Yan, live na live adto niyo mga comments, ano, didi hiton aton official Facebook page hit Radyo Pilipinas Borongan. O, nadayon adton pagparang han kuryente, an panandalian nga pagparang, ano, adton areas han Borongan, Balangiga, Quinapondan Substation, 30 minutes. Aw, diri 30 minutes. 5 to 10 minutes la, ano, kanina hadton aga. Base han NGCP scheduled power interruption nga naka-schedule gihapon adto yana nga adlaw, ano, 6 to 6, 6 AM ngada 6 PM adton Taft Substation. So, from Sulat to Jipapad naman. O, adi gihapon, 19 minutes ago la, Isamelco scheduled power interruption sa June 6 pa ngay-an. Hiton June 6, Saturday, alas 9 hit aga ngada ka alas 3 hiton kulop. So, iton affected areas, an Isamelco magkakamay-ada hin transferring of Borongan Doctors Hospital metering. So, iton apektado nga mga areas near Borongan Doctors Hospital ha Barangay Songco, Borongan City. So, may-ada naka-attached nga mapa, ano, didi hiton mga affected areas. Kulawon na la niyo. Basta harani hiton Borongan Doctors Hospital. Hada daw, kulawan ta iton mapa. Nagmamapa kita, bisan kon di kita taga-Bor, hala. Nina, nalulungot ak. Anyway, basta may-ada mapa, ano. So, ini nga trabaho na pwede matapos hin temprano, ngan pwede maibalik iton kuryente antes pa iton iya naka-schedule nga oras. Salit, para maiwasan iton disgrasya, itrato nga pirmi may-ada kuryente iton mga linya. Ayan, so ngadto hiton may-ada, ano hiya ta, CATV and Entertainment, Reliance CATV, or CATV and the Entertainment Services affected ngadto. Sugad man nga tipakadto hiton may Saint Benedict Laboratory Drug Testing. O, diri man gad gihap haluag adton lupgup hini nga affected, adton mga affected areas, ano. 9 a.m. to 3 p.m. So, yun, may-ada ta na nakarawat senyales tikang kan Ate Daisy, ano, senyas hin aladamak niyo. Aw, diri pa. Oo, adi ha tatawagan or nuronian. May-ada ta na nakarawat anong signal hin balita ha aton mga pictures. Pero sige pa iton pag-send ni ate. Okay. Nuronian, tatawagan ta hi ate. Ngadi anay kita hin comment. Ma'am Marivic Calzeta. Maupay nga aga, Ma'am Diane. Shout out naman po ngadto kanda Nanay Edith ngan Tatay Hil Calzeta. Ha Antipolo, Llorente, salamat. Thank you so much. Ngada iton Calzeta family, Ate Marivic, sugad man. Ngada kanda Nanay Edith ngan Tatay Hil Calzeta. Ha Antipolo, Llorente, good morning. Ha Antipolo, parang nahinumdumdum ak ngada kanda Gloria Makatumbas and Antipolo. Aw, Antipolo, apelyido ngay-an. Ha Bagtong ngay-an adto, Bagtong Llorente, good morning. Makatumbas and Antipolo family. Tadi naman, ha Antipolo, Llorente. Yan, 24 minutos na nakalabay ha alas 9 sangkay, ngadi gihapon kita hin iba pa nga mga pa-update. Ano nini, isa-send ta la iton photo. Tikang hiton local government unit hiton San Julian, good morning ngada hiton aton mga igkasi San Juliananon. Igkasi San Juliananon, uy, nagdudumara pa dayon nga ginabubuhat iton mass vaccination hiton aton mga pets. Anay, isa-send ta iton aton nga picture since wara pa si signal, ano, hi Ate Daisy. So, sangkay anti-rabies mass vaccination program, padayon nga gindudumara ha San Julian. Aba, padayon nga ginbubuhat hiton Office of the Municipal Agricultural Services or OMAS iton anti-rabies mass vaccination program ha iba-iba nga barangay hiton bungto. Para, syempre, maprotehiran iton aton mga alaga ngan sugad man iton mulupyo gihapon, ano, bug-os nga community kontra hiton rabies. Nagtikang ini nga panamakuna hadton May 26 ngan yana inabot na ha 400 to 500 nga mga ayam adton malampuson nga nabakunahan tikang ha Bunacan ngadto naman ha mga poblasyon na barangays. Aw kakulop ginbuhat June 3 didto ha Barangay Nena ngan Barangay Kasuroy. Ngan yana naman nga takna, yana nga adlaw, June 4, Barangay Kampidhan, Barangay Putong, ngan Barangay Libas. So, ginaagatan nga tanan nga mga pet owners nga mag-participate hini nga programa para masiguro iton security, ano, hiton aton mga alaga. O, security ta gihapon, di ba, kontra hiton rabies. Ngan bisan waray rabies, kay tukob la balitaw daman hiton delikado. Diri la pagpabakuna hiton responsibilidad hiton usa nga pet owner, ano? Importante gihapon iton paghigot Higtit niyo. Maupay nga pagbantay ngan responsable nga pag-ataman han mga ayam para malikayan iton mga insidente sugad hiton pagtukub. Ngan iton, labi na iton mga aksidente gihapon ha kakalsadahan, ano nga dako iton possibility makahibang hiton tawo ngan ngada gihapon hiton imo alaga. Pinaura ngani it im nga alaga, higti. Higti na la iton para diri madisgrasya or makadisgrasya. Yan, so, may iton credit hini nga information ngan photos gihapon nga nitikang hiton local government unit hit bungto hit San Julian. An aton oras, may-ada na kita 28 minutos na nakalabay ha alas 9. Alas 7. Alas 9, sangkay adi naman nagkarawatan ta report aton mga updates, ano, han natad hiton edukasyon, tikang naman kan Ate Daisy Lalosa Belizar. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ate Daisy, good morning. Maupay nga morning, Dayan, ngan sugad man hiton aton mga tigpamati, viewers, ano hiton aton taramdan sumat istihanon. Huy, bis na, no? Yes. Baga ta sakit nahiyok, ano? Oo, balitaw, adi, binubutang dadaman kita, ano, hiton weekend, pero gibibisihi iton aton mga taga Department of Education, hiton pag-andam hiton mga eskwelahan, Dayan, kasi next week na iton klase. Ma-school na daman iton imo ulitawo. Oo, wara la sabot, grade 3 na. Hala, Dayan, kadadali, grade 3 na, no? Parang kailan lang kuan pala, at mulan-bulan han kinder. Oo, oo, oo. So, asya iton nga padayon iton mga pag-andam, ano, hiton aton naman mga eskwelahan dinhi ha bug-os nga probinsya hiton Eastern Samar. Actually, kanan bug-os gad ini nga nasod, ano, kasi kuan man iton hiya nga schedule talaga hiton DepEd, dudrungan it hiya. So, yana la pa daman iton nga baga hit atrasado hira kasi dati 2 weeks or earlier pa nito nira pagdudumar hiton Brigada Eskwela. So, pagkay na may dala nira 5 days nga kailangan naman nga makumpleto iton mga preparasyon pan-repair, panlinis, ano, para magin kaaya-aya para hiton aton mga estudyante nga tisulod. Pero, Dayan, han akon ginpinangadto nga mga eskwelahan, labi na aton mga host hini nga mga pag-kick off, pagtikang hiton Brigada Eskwela, wara naman ngani nira linison. Kasi pag sa nga eskwelahan, nagho-host ngani daman hiya, syempre, naglilinis man. Oo, asya, ano, so pagkadto ko, for example, didi ha Suribao Elementary School, han dinhi ha Borongan, hin kagililinisi haton ira, han ira eskwelahan. Tapos, Dayan, iton ngani nga ira eskwelahan nga baga na hit balay. Iton ngani nga mahamis it flooring, naka-tiles, tapos naman, iton nga may mga kurtina. Tapos may-ada lugaringon nga CR, iton mga pwede na nim ukyan. Nga balay. Ganun na kasi han amon panahon, di man sugad an mga classroom. Oo, oh, bihira la an classroom han una nga may-ada kurtina. Siguro may-ada tiles, di ba, diri pat daman? Oo. Di pa matuso an tiles han una. An akon nahiabtan it nga mainggat red nga cement. Oo, red cement. Marisot nga pag floor wax, pag banos. Oo, pero aton may-ada mga Gabaldon building, kahoy. Yung mga kahoy it hiya, no? So, asya it anak nanunumduman, dida han akon eskwelahan han elementary ha Oras East Elementary School. Usa la it nga classroom an ha bug-os nga eskwelahan ha Central Elementary School. Usa la it adton may-ada kurtina. Nga an iya kuan, an iya klase talaga purot balay. Oo, nga darit ka malinis, ano, tapos organized didto hadton sakob, the rest diri sugad kalinis, di ba? So, ha pagkayana, sa pagsiring ko, hala, mga ready naman ini hira daman. Parehas gihapon, ano, han, an kick-off kasi han Borongan City, kasangkulop, tapos kakulop nga adlaw, an kanan Eastern Samar Division naman, nakadto ha Taft National High School. Hingangadto ko pala daman hiton nga school, haluag hiya dayan, it iya population haros 2,000. Tapos it iya naman mga empleyado, pwede iton mga teachers, ano, tikang naman didi hiton principal, kan Sir Emil Adina, mga 121 kuno iton hiya, upod na iton ira mga casual nga mga empleyado. Ano, iton ira. Oo, oo. So, hira yana adton na nagbalay, ano, para hadton na opisyal nga pag-kick off han Brigada Eskwela. Naurhi ini dapat dida han Lunes nga adlaw. Kaya la, nagkamay-ada man hin regional kick-off off, aton didto ha Calbayog, di ba, Tambacan Central Elementary School, kun tawagon. Asya it nga, kahuman nira didto han activity, kay maattender man an kada division, pag-uli nira, asya it nag-set da man hira nga kailangan magkamay-ada hin pag-launch, ano, hin opisyal hini nga Brigada Eskwela 2026. So, Marisyo, syempre, pinangunahan an aton Assistant Schools Division Superintendent kasi dayan iton na-act gihapon dinhi nga Division Superintendent, iton Regional Director, hi Director Jimenez. Oo, ta kay syempre, busy man didto. So, it natrabaho talaga dinhi hi Sir Raymond Capacity. Yes, Sir Raymond. Taga kuan na ti Sir Capacity, taga San Julian. San Julian? Oo, taga Pagbabangnan adto. So, grabe naman talaga ni Sir Capacity, kagidadalii han iya pag-angat naman niya karera. Oo. Di ba from kuan? From principal adto from school principal ha San Julian Central Elementary School. Tapos pinasar hiya han kanan superintendency. Pagpasar niya, diretso hiya nabalhin nga diha Eastern Samar Division. After 2 weeks, aw, nagin ay, kuan hiya, supervisor, ano, division supervisor. Sobra la hin 2 weeks. After 2 weeks, nagin assistant schools division superintendent na Borongan City Division. Tapos after 11 months, adi na hiya nga diha Eastern Samar Division. Ta kay yana iya hiya it nakaput gud, ano, kay busy man daman iton aton regional director. So, hiya iton an nanguna, ano, hadton na pag-kick off han Brigada Eskwela han bug-os nga Eastern Samar Division. Mga presente naman dida, syempre, an bug-os nga pwersa han division office, tapos mga district supervisor, division supervisor, ngan mga school head han 27 nga mga distrito. Kay it Eastern Samar Division, may-ada niya 22 municipalities, pero iton school districts, 27 iton hiya. Kasi for example, iton Guiuan, duduha nga distrito hiya. Iton Oras, duduha daman it hiya nga school district. Mga sugad hiton, dara kay hit kahaluag ba. So, may-ada nira 27 nga district. Tapos, tanan hiton hit mga, han mga partisipante, mga school head. Ano, so, dara ton kahirayo, syempre, di ba, ton mga taga Jipapad, ngay labi na ton mga taga Guiuan, nga, di ba, nga to pa ha Taft, an mga taga Lawaan, nga didto daman ha Taft, harayo nira biyahe. So, naton kinita ha ira, mga nagpapakyaw hini nga mga van. Ano, para after hadton program, tapos makabulig hira hadton ira. Kasi dayan, iton ngay-an pag nag-launch hira, it Eastern Samar Division, hiton nga Brigada Eskwela, may-ada nira mga adaptive school. So, for example, an usa nga distrito, for example, Maydolong District, may-ada nira gin-a-adapt nga eskwelahan dida ha Taft. Oo, diri ha iba pa nga eskwelahan diri kasi an host yana dida man han LGU han Taft, dida han Taft National High School. So, an ira gin-a-adapt nga mga eskwelahan amo in within Taft. Ano, so ano naman iton an binubuhat kon nag-a-adapt iton usa nga eskwelahan, nahatag hira hin kuan, hin mga assistance, as nakikibrigada. Ano, aton mga school principal, mga school head, ano, pinaagi nagko-contribute hira, kwarta, di ngani mga pintura, no? Siya, tapos mga gamit hiton paglinis, ira it iginkakadto hit nga host nga district, may-ada particular nga eskwelahan nga ira ginhahatag. So, maglipayon, syempre. Tapos, an kanan Taft National High School, dara kay hiya man adton host nga school, lima nga mga district an naghatag ha iya ba hin kuan, hin assistance ba? Oo. So, asya naman iton advantage kon nagho-host ka. Bisan kon ginadako iton preparasyon niton, ha? Oo, magasto naman talaga iton niya, no? Bisan pa siring nga may budget. Oo. Oo, so may-ada it iginhahatag tikang mismo naman hiton division nga assistance para hin magin madali naman adton ira naman pag-host. So, marisyo iton kay haluag iton Taft National High School, ano? Ano it yadto, ate, oval it or Oo, dida kami hiton may-ada. May-ada nira gym daman. Tapos gilinisi daman ta ira gym dayan, ngahin mahamis nga parang may-ada rubberized, diri gad hiya rubberized, it nga pintar nga, basta pininturahan yung flooring. Oo, oo. Oo, nga mahamis. Asya it adton ira, yadto, asya it adto nga blue. Oh, yada man. Ah, okay. Ganun hiya kaganda. Di ak it maaram kon ano it hiya nga klase nga pintura, no? Pero kalawi. Ganun hiya kalinis daman. Ano, Asya it hiya iton hitsura dida hiton sakob hiton school campus. And then, may nira CCTV dayan, pagkadto kan opisina han principal. So, makikit-an talaga dida kun hin-o iton nasulod, mahahagip talaga, for example, may-ada mga outsider. So, han hadi ngani kuno, ginsulod da man kunta it hira, tapos may-ada didto parang naghibang, so gahit natultol nira kun hain, taga diin an mga kabataan. An mga kabataan naman nagdidiwara kay mga out of school youth, ano, nagdidiwara nga nasingadto. Ta kay ginprinta an camera, o. Diri pwede makaglikaw kay aada, aada niyo mga nawong. So, yun yung advantage dayan kasi dako hiya nga eskwelahan, ano. So, mamomonitor kun may-ada mga outsider, nga in kaso hin mga, kun ano-ano la, ano, nga kailangan hin responde, madali kasi nakikita dida hiton monitor. So, may-ada nira 16, ano, nga mga CCTV nga Uy, damo, ano? Iya, oo. Bug-os nga eskwelahan yadto, nakita kita hit luyo. Iya da, oo, iya da, dayan. So, kuan it hiya, 16, an katunga kuno hit, in donated hin alumni. Aw, ano it nga kanan batch. Oo, oo. Tapos an katunga naman, gin-provide talaga hiton eskwelahan kay dako hiya nga bagay dayan para hiton seguridad. And then nagamit naman hira hiton nga mga handheld radio para hit, diri hira cellphone dayan. May-ada nira mga handheld radio, tikang hit mga guard, ano, nga ngada naman hiton opisina hiton principal may-ada. So, kuan talaga, yun nga, makakasiring ka nga, baga secured naman hiya. Didto, diri la tubtob nga mga kuan nga cellphone it gagamiton, diri. So, kun may-ada mga tawag, cellphone, bisan kun mawara signal, may-ada la hit niya signal. Oo, oo, nga radyo. Nga hin it usa ka tawag hit usa nga nakaput hit handheld radio nga tanan nabati. So, kun it pag-disseminate hiton impormasyon, so maaram ka kun ano iton giniiristoryahan, ano iton sitwasyon hiton bug-os nga eskwelahan. So, yun yung maganda nga akon naobserbaran ha nasabi nga eskwelahan, considering nga dako na daman hira, ano, sobra hin mga por lo menos 2,000 nga ira naman na populasyon, tikang hiton grade 7, ngada naman hiton senior high school. So, dida, dayan pamatian ta, no, adton mensahe, labi na kay kanan bug-os nga Eastern Samar Division ni Assistant Schools Division Superintendent Raymond Capacity, ano, adton iya mensahe para han paglunsad han Brigada Eskwela kakulop nga adlaw. Ang ating pagtitipon ngayon ay higit pa sa isang tradisyonal na paglulunsad ng Brigada Eskwela. Ito ay isang makabuluhang pagkakataon upang muling buhayin ang diwa ng pagkakaisa, pagtutulungan, at malasakit para sa kapakanan ng ating mga mag-aaral. Sa ilalim ng temang Bayanihan sa Paaralan, Nagkakaisa para sa Kaayusan at Kaalaman, ang ating ipinakita na tagumpay ng edukasyon ay nagsisimula sa isang komunidad na handang magbahagi ng oras, kakayahan, at yaman para sa ikabubuti ng bawat bata. Ang Brigada Eskwela ay hindi lamang tungkol sa paglilinis, hindi lamang ito tungkol sa pagkukumpuni o paghanda ng mga silid-aralan. Ito ay tungkol sa pagbuo ng isang ligtas, maayos at makabuluhang kapaligiran kung saan ang bawat mag-aaral ay maaaring mangarap, matuto at magtagumpay. Sa bawat pinturang ipapahid, sa bawat sirang upuang aayusin, at sa bawat oras na ilalaan ng ating mga boluntaryo, tayo ay naglalatag ng pundasyon para sa isang maliwanag na kinabukasan sa ating kabataan. Sa ating mga kasamahan sa edukasyon, mga opisyal ng pamahalaan, at mga katuwang sa komunidad, hinihikayat ko kayong ipagpatuloy ang diwa ng bayanihan, hindi lamang sa panahon ng Brigada Eskwela, kundi sa buong taon ng pamunuan. Ang ating mga paaralan ay nangangailangan ng tuloy-tuloy na suporta. At bilang isang pamilya ng edukasyon, ipinapangako natin ang ating walang sawang pagtutulungan upang matugunan ang mga pangangailangan ng ating mga mag-aaral. Ang hamon sa atin ngayon ay panatilihing buhay ang malasakit at pagkakaisa upang matiyak na walang batang maiiwan sa pag-abot ng kaniyang pangarap. Sa ating pagpapatuloy, inaasahan ng Kagawaran ng Edukasyon na ang Brigada Eskwela ay magbubunga ng mas ligtas, mas maayos at mas handang mga paaralan para sa pagbubukas ng klase. Higit pa rito, inaasahan nating mas mapatatag ang ugnayan ng paaralan at komunidad, mapalawak ang pakikilahok ng mga stakeholders, at mapalalim ang kolektibong pananagutan sa paghubog ng mga kabataang may kaalaman. Alright, so dayan amo adto hi ESDS, ano, Raymond Capacity, kay siring pa niya nga talaga kailangan iton bayanihan, ano, hiton pag-aandam hiton eskwelahan, diri la naton na pasagdan, ano, pabay-an iton aton na mga taga-DepEd, kundi dapat kaapi iton komunidad, dida hiton na preparasyon para gihapon hiton kaupayan hiton aton mga kabataan. Ngan iton brigada dayan, diri la iton yana nga panahon hit yana nga usa ka semana. No, year round iton hiya kay kailangan ma-sustain, ano, iton sumpayan ngada hiton komunidad para hit padayon ba daman nga suporta ngada hiton sektor hit edukasyon. Tapos an nag-represent naman kan Governor Ralph Vincent Evardone amo hi Board Member PJ Evardone, ano, so pamatian ta daman adton na iya mensahe nga ginpahamtang ha atubangan hiton mga partisipante kakulop nga adlaw. An aton maduruto nga gobernador, aton iya nasulat, nagtu-turn over hin mga provincial infrastructure projects. Kahuman niya sulat, makadto ha San Julian, ha Borongan, sanglit, naaro hin pasaylo. Dahil diri hiya naka-attend hini nga opening han Brigada Eskwela. Pero bisan pa, pinakanhi hiya para maghatag hin iya mensahe. Unang-una, karuyag niya maghatag hin iya mensahe nga pasasalamat ha iyo ngatanan. Dara han iyo sakripisyo para ha aton mga kabataan. Komo usa nga propesor, maaram ako na makuri maging guro ha yana nga mga panahon. Ungod po ba? Damo an mga problema na naatubang ha aton mga school heads, ha aton mga guro. Ngan iba na an kinaiya han aton mga estudyante yana. Tama po ba? Pero bisan pa, adlaw-adlaw, naatubang kamo, naniningkamot kamo, pumapasok kamo para masigurado na matagan an aton mga estudyante hin maupay nga edukasyon ngan kabubuwason. Sanglit, parakpaki niyo an iyo kalugaringon. Ikaduha, karuyag na han aton gobernador ihatag an iya mensahe ngan hul-os nga bug-os nga pagsuporta ha bug-os nga educational sector dinhi ha Eastern Samar. Maaram naman kamo, usa nga iya adbokasiya an pagsuporta hiton edukasyon. And yana nga panahon, nalilipay ak na dinhi ha aton probinsya, nagkakaurusa, nagbuburublig an aton mga provincial officials, tikang kan Governor RV Evardone, ha aton mga congressman, ha Vice Governor, ha Sangguniang Panlalawigan, nagkakaurusa kami para po mahatag kun ano po an mga kinahanglan hin aton mga eskwelahan. Yana nga panahon, nakakalungkot na didto ha national, gidadamo nga mga problema, nga mga krisis, pamumulitika, na bisan pa an pagtindog han aton mga classrooms yana nga tuig, diri matuhay-tuhay, dara hiton nga pinulitika. Pero hikami, nagbuburublig, nagkakaurusa In kinahanglan naton magburublig, magkaurusa kay ano? Kay an kamatuoran la, we are facing an educational crisis. Tama po ba? Iyan aton maduruto nga gobernador. Alright, so dayon amo adto an mensahe, ano, ni Board Member PJ Evardone, komo hiya adto nagrepresentar kan Governor RV Evardone han nasabi nga okasyon kay may-ada liwat ginaantindiran hi Gov kakulop nga adlaw pag-turnover liwat hin proyekto, dida naman nasulat, ano. So, asya nga nagpadara hiya hin representante. An nagin representante naman ni House Minority Leader Marcelino Libanan, amo in usa nga Captain Banawan, oo, Joel Banawan, kuan ini hiya, Auxiliary Commander hiton Coast Guard Eastern, Philippine Coast Guard Eastern Samar Auxiliary, ano, Eastern Samar Squadron kun tawagon. So, nagpaabot naman, ano, han pagpasalamat ni MCL ngada hadton sakripisyo, ano, hiton dedikasyon hiton mga magturutdo para hiton kaupayan hiton kabataan. Tapos, iya da maginsiring, ano, nga iton pagigin para hit kabataan, iton pagigin usa nga probinsyano, diri kuno iton hiya hadlang, ano, hiton pag-abot hiton mga pangarap. Basta nagtitiulos hiton pag-eskwela, kaya maabot, ano, iton ambisyon hiton aton mga kabataan pinaagi hin tama nga pag-eskwela. So, dayan an aton daman, usa daman nga aton kinita didto kung kay ano nga gilinis iton Taft National High School, may-ada nira mga TUPAD beneficiary tikang ha DOLE. Imagine, for Taft National High School, may-ada nira 75. Uy, kadamo. Oo, 75 nga mga nagtratrabaho. And matrabaho hira 10 days. So, hanggang next week, paura-ura na la it nga diri maubos. 75 kaya dayan. Maglit, magmalinis. Na, tapos nasahod hira at 470 per day. Ano, so dako na it ira kwarta, no? Yada naman, actually, kung kay naghihinarab-on na hira, pinanmumutlaw na it hira, kay tikang pa hira han alas 5 han aga nagtrabaho. Nasiring, ano man kuno it hira nahaharab-on. Magdidiskanso na it hira. Kay kailangan nira magtrabaho 4 hours a day. Ah, 4 hours. Sakop naman hin 10 ka adlaw. So, patapos na it hira han ira naman trabaho. Dako nga bulig, ano? Kasi bug-os nga nasod dinhi nga may deployment ada hiton na TUPAD, di ba, ate? Oo. Nga hin it, para hiton Eastern Samar, upod an Borongan City Division, nga hin Eastern Samar Division, 1,000 plus nga mga TUPAD beneficiary iton nabulig ha pagkain. 1,323. Ano, nga iton ira paglinis hiton grounds, bisan pa ngada hiton sakob hiton classroom. So, kay ano nga 75 an nakuha han kuan, han Taft National High School. Nasiring ngay-an nga kada usa nga classroom, equivalent hin usa nga worker. Worker. Ta kay may-ada nira sugad kadamo nga classroom. Kadamo it ira classroom, no? Asya it nga nasugad, oo, kasi taas man daman iton ira population. Ah, sabagay. So, asya it hira nga magtratrabaho naman hira. And ato naman nahibaroan na pinaagi kan Principal Emil Adina nga ini naman hira daman nga mga workers, kadak-an ini hira, mga volunteer workers na kada brigada kasi mga kag-anak daman hira. Oo, so ha pagkayana naman, nalilipay hiya nga may-ada kompensasyon para hiton ira mga volunteer workers. So, aadi daman adton pahayag ni Taft National High School Principal Emil Adina. Actually, ma'am, sobrang thankful yung school sa partnership ni DepEd at saka ni DOLE. This is first time na may ganito in my almost 10 years as a school head, na may government agency na tututok na tumulong para maihanda yung mga paaralan, yung mga classrooms para sa pasukan sa loob ng 10 araw. So, napakalaking tulong kasi required kasi sila, may, beside na may monetary, ano, involved dito para sa kanila, nadagdagan yung kanilang tulong. Kasi dati naman silang tumutulong ng boluntaryo. Tapos with the TUPAD, siyempre may, sabi ko nga, may sweldo. So, mas lalo pang na-enhance yung paghahanda ng school para sa darating na pasukan. So, laking pasasalamat ng school sa Department of Labor, sa DepEd in general, na sa partnership na ito. Kanina lang, ma'am, pagkapasok ko dito, 5:45, nandito na sila. Napakalinis talaga, ma'am, ng ground. Ganun, ma'am. So, imagine, ano, 75 magtratrabaho. Oo, bisan lang it usa ka adlaw. Oh, at 4 hours, ano, a day, ura-ura na la it. Pero maupay man kay aga-aga, kay at least 6 hours, alas 5, matatapos ka mga alas 8, alas 9. Alas 9, mga sugad hito, or alas 6. 9. Oo, kay, syempre, gipapaso it aton duman panahon na ha pagkayuna. Tapos siring pa gud ni Sir Adina, no, this is the first time kuno ha iya paginlabaw, pagin-principal nga may-ada hatag an gobyerno hin sugad nga mga workers nga nabulig ha ira. And then aton daman nahibaroan dayan nga ha bug-os nga Eastern Samar, an mga dagko la nga eskwelahan adton may-ada allocation. Ah, okay. Oo. So, an may-ada, an pinakadako an allocation, hala, kukulawan ko didi, adton may-ada 146 para hadton Dolores National High School. Ah, okay. Gihaluagi kasi yung Dolores. Oo, gihaluagi yung Dolores National High. So, may-ada nira 146 nga allocation, imagine. Tapos yung usa naman dida, hala, yadi nga 80, kuan in hiya, Guiuan National High School. Oo, so, depende hadton kadako. So, kadak-an adton mga sentro nga mga eskwelahan, kasi hira man iton dagko nga eskwelahan adton gin-providean. An naiiba la dida amo an Suribao Elementary School didi ha Borongan, kasi nag-host hira, kailangan daman talaga nira han workers, so gintagan hira hin mga walo. Pero okay naman kay diri man gihaluagi. Haligot la. So, asya it yana iton nakakapabulig, ano, nga malinis iton aton mga eskwelahan, yana nga Brigada Eskwela. Pero kon hikamo, may-ada pa niyo kahiwadnan daman dida, pwede, diri not necessarily kwarta, ano talaga, pwede kamo pinaagi hiton labor daman. Labi na kon may-ada kamo mga estudyante, may-ada kita kuan ba nga responsibilidad nga magpartisipar, ano, hiton mga preparasyon nga ginhihimo hiton Department of Education. Ngan buwas naman nga adlaw dayan, may-ada na nira Oplan Balik Eskwela. No, Oplan Balik Eskwela conference. Oo. Interagency. Interagency, oo, interagency it hiya nga kon diin buwas nga adlaw in titirukon daman hit Department of Education, Borongan City Division magkadungan. Ngan Eastern Samar Division, magkaiba lang yung venue, ano. Kon diin aro nira talaga iton commitment hiton mga stakeholder, kadak-an tikang hiton mga magkaiba-iba nga ahensya hiton gobyerno para ma-ensure, ano, nga magigin mahamis, magigin maayos iton opening of klase. So, upod dida it, for example, iton Philippine National Police, kay pag-secure, mga taga-traffic, importante, mga taga-Department of Health, mga sugad hiton, ano, bisan pa iton Philippine Army, aaroon iton commitment naton, ano, kay para pagsiguro talaga nga magigin maayos iton opening of klase dida hiton Lunes nga adlaw, pagbalik eskwela hadton aton naman mga estudyante. Pira daw la an aton mga estudyante, nangalimot ak pagpakiana. Buwas na la ipapakiana ta, no? Pira na aton enrollment, for example, nga dayon na kay, at the same time, enrollment pa man yana, dayan. Although nagkamay-ada na hin pre-registration, kon diri ak nagsasayop, dida pa adton January. Nga importante daman yung pre-registration kay asya ini iton magigin basihan hiton preparation hiton mga school, ano, kon pira nga kabataan iton kaulangan hin libro, pira nga kabataan iton nga kaulangan hin mga materyales, ano nga ira gagamiton, asya iton kaimportante hiton pre-registration. So, ha pagkayana naman, asya na adton aktual nga enrollment, pero kon wara kamo danay kinukuha na la didi han kanan pre-registration, considered nga enrolled, ano, naman hira. Pero kailangan nira iton physical count na talaga para hit yana na nga enrollment. Nga masiguro, ano, hit kadamo na hiton mga estudyante nga tisulod ha Borongan ngan Eastern Samar Division. So, buwas nga adlaw, pagsilyo iton hit commitment, ano, hit magkaiba-iba nga ahensya. Hain man iton venue hito ate nga conferences? An kanan Borongan City Division, diri ka hikaw ito pwede. Ani, Mac? Kasi ko ikaw. Adi ak hit kanan Eastern Samar Division na adi ha. May ni Ate Sok. Capitol Gym, oo, adi ha Capitol Gym, it kanan Eastern Samar Division. Asya ngani, nasiring hi Sir, ano, hi ASDS Raymond Capacity. Kay ano nga wara na la kami kuno pag-collab? Kasi parehas man la ito it magigin partisipante. So, next, kay permanente iton mga agencies, papreho man it invited agencies. Oo, asya na may siring, sige, next year kuno himuon namon nga mag-collab na la it. Kay parehas man la it, hasta nagkakabinahin lugod. For example, hi kami, hin-o tikadi ha amon, hin-o tikadto. Parang mga sugad ba hiton, parehas man la it mga same commitment man la iton kay han aton it. Oo, so next year, magko-collab na la para at least usa la iton kaulangan, ano, mag-represent hiton kada agency nga kaulangan, ano, para hiton naman nga aktibidad. So, daya na siya ini aton balita, no, para han Sumat Este, ha, no, Daisy Belizar nagre-report. Damo nga salamat, Ate Daisy Lalosa Belizar, hadton imo ginpahatag nga balita. Ayan, ano, han ata diton edukasyon, preparasyon, may pag-isumpay hiton pag-abri hit bag-o nga, syempre, klase hadton school year 2026 to 2027. And adto na kick-off, ano, kakulop ha Taft National High School, Brigada Eskwela kick-off didto naman ha Taft National High School. Ngan adto nakalabay nga adlaw han Borongan City Division, didto ha Suribao Elementary School. Yan, so, andam, ano, iton aton mga eskwelahan para hit pag-abri hit bag-o nga tuig, iton school year, ano. So, very excited na naman iton aton mga estudyante pagsakob hiton klase, ano, nga pag-abot ha klase, maupay iton aabuton nga room. Malinis iton classroom. Siyempre, pagburubligay hiton mga kag-anak, ngada hiton mga volunteers, ngan sugad man, siyempre, iton pwersa hit Department of Education. Yan, so siring pa ni Ate, buwas nga adlaw naman pagbubuhaton iton interagency conference, ano? Para iton mga commitment, pagsiguro gihapon na commitment hiton iba-iba nga ahensya hiton gobyerno, pagsiguro gihapon hiton hapsay ngan talwas nga pag-abri hiton klase. Yan an report ni Ate, nagdara ha oras sa 2 minutos na la ugsa mag-alas 10 sangkay. Ug dinhi naton, aw, adi may-ada ta pa nga in comment, Ma'am Concepcion Hermina, upay nga aga. Pabati sa kapatid ko si Senia Baldelor, ha Puro. Ha Puro, diin daw la ini nga Puro. Patron na kasi doon sa 13, ngan ha ira ngatanan kuno didto, tikang naman ha Parañaque. From Parañaque, thank you so much, Ate Concepcion Hermina. Ngan sugad man, maupay nga patron ngada kanda Ate Senia Baldelor. Aw, Puro, didi naman ha Halipot, Halaba. Aw. Aw, San Vicente Sulat. Thank you, ate. San Vicente Sulat ngay-an nga Puro. Baldelobar. Ah, okay. Nagkulang la adton pag-type ni Ma'am Concepcion Hermina kay Baldelor didi adton message ni ate. Anyway, good morning. Ngada iton Baldelobar family dida naman ha Puro, San Vicente Sulat. Ate Senia, maupay nga aga. Yan, thank you, Ate Concepcion, hadton imo message. Ayan, amo to sangkayon, minuto ugsa mag-alas 10, dinhi naton tinitiklop adton aton nga pagkaharampang yana nga takna. An ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Bunda, Chief Texter Joy Policarpio, amo ni Sir Buboy. Inon naton kabakyang didi Master Control Engineers Alquin and RV. Nanay Nita, thank you so much hiton pahabol nga comment. Once again, damo nga salamat, Ate Daisy Lolosa Belizar, hadton imo ginapahatag nga balita. Ayan na, thank you, thank you. Buwas ngahaw nga higayon sangkay ha pareho nga oras ngan istasyon, dinhi la aton taramdan. Sumat Estehanon, bye-bye and God bless. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Anak!